Ошо Рамадан айын мин нык итеп бәйгегә охшатам. Кемдер бәйгене аңламай әйтеп китәм, ул иң яхшы һәм иң көчле аттарның алыс аралыкка ярышуы була. Күптәрдең күргәне бардыр, ярышка старт бирелгәстә аттар укымак атылып сыгып китәләр, күкте күпләп саң-тудан күтәрелә, аттарның тын алышы, тояк тавыштары, һыбайлыларның кычкыруы, ситтән карап торһаң, үзеңнең көне-төне эргәһендә йөргән атыңды ла таный алмайың. Шул вакытта игътибар итсәң, старт бирелгәстә бөтәһе лә бер тигез кузгалып китәләр. Буларның кайһыныһы беренче килер икәнен аңлап та булмай. Рамадан айында ла шул ук күренеш. Яңа ай күтәрелеп, старт бирелгәстә бөтәһе лә саң тудырып сыгып китәләр. Әлхәмдүлилләh, бәләкәй генә авыл эчендә кемдәрнең ураза тотканын да аңлап бетеп булмай. Киске мәҗлесләр, ифтарлар, садакалар, бер-береңә ярдәм итүләр, кунакка сакырулар һәм башкалар башланып китә. Шу хәтлем күңелле мәлдәр бит. Әле Рамадан айы ла бетмәгән, тәүге көндәрдә һагындыра ла башланы. Хатта бөтенләй диндән ерак булган берәйһенең ураза тотуын ишетеп икеләтә кыланаң бит инде. Шулай итеп, аттар әйләнештең яртыһын узып китсәләр, яйлап кына саң нәйтә басыла башлай. Аттарды ла таный башлайһың, кайһылары артта торып калган, кайһылары тезгендә әле каты тота, ебәрмәйҙәр бит инде, теге юл алыс икәнен беләләр, хәлде һаҡлайҙар, кайһыныһы бөтәгесен һалып алға ынтыла инде. Атты туҡмай, уны ҡарап тораң да аңлайым, был хәтлемдә тырышһа, финишҡа барып етмәҫ дип уйлап ҡуяң бит инде. Шул саҡ тәүге аттарҙың ниндәй күнекмә үткәндәре күренә башлай. Кайһылары әйләнештән борола алмаған булып тура үтеп китәләр, кайһылары ҡапыл ситкә һикереп һыбайлыны ҡолаталар, кайһылары кеше араһына уҡ барып инеп китәләр, кайһылары бөтөнләй сабып барған ерҙән шып туҡтайҙар, хатта артына ут төртһәң дә ҡуҙғалмаҫтыҡ хәлдә булалар. Ҡыҙғанысҡа ҡаршыма Рамадан айының да урта тирәһе үтә башлаһа, шундай күренешкә осрай башлайбыҙ. Саң туҙҙырып ҡуҙғалып киткән ҡәрҙәштәрҙең ҡайһы аты сапмай башлай. Тәүге көндәрҙә күҙҙәрендә нур ҙа һүрелгән, кәйеф тә юҡ һымаҡ, кайһыланы бөтөнләй әйләнештән сығып киткәндәр бит инде. Һәр кемдең үҙ сәбәбе барҙыр инде, әммә Аллаһ Тәғәләнең ожмах ҡапҡаларын шаран асып ҡуйып, беҙҙең аҡылыбыҙ менән дә уйлап еткерә алмаҫлыҡ бүләктәр тотоп, ҡолас йәйеп көтөп торған сағында башыңды аҫҡа эйеп, был ситкә боролоп китеү бөтөнләй башҡа һыймаҫлыҡ күренеш. Аллам һаҡлаһын. Шулай ярыш дауам итә. Әйләнештә бик һирәк кенә аттар ҡалған була. Һуңғы әйләнештән боролоп, тураға баҫҡас, ул урыҫтар финишная прямая тиҙәр инде. Финишҡа 150-200 метр самаһы ҡалғас, йыл әйләнәһенә күнекмәләрҙә йыйған барлыҡ көстәрен һалып аттар оса башлайҙар. Шул хәтлем юлды үткәндән һуң бындай тиҙлек менән ысҡынып китерлек көстәре ҡайҙан сыға икән тип аптырап ҡуяһың. Әлбиттә, уларҙың йыл әйләнәһенә үткән күнекмәләренең был һөҙөмтәһе. Улар бит байыҡҡы әйләнештең яртыһына еткәс ситкә боролоп сығып киткән аттар кеүек йәшел үләндәрҙә, сәхрәләрҙә теге бейәләр менән типтереп ял итеп йөрөмәнеләр бит инде. Беҙҙең менән дә шул уҡ күренеш. Әгәр кемдер йыл буйына үҙенең өҫтөнән эшләгән икән, иманын нығытҡан, сөннәт ураҙаларында тотҡан, төнгө намаҙҙарында уҡыған икән, Рамадан айының иң ҙур бүләктәрен әлбиттә улар эләктерәсәк. Финишҡа етер саҡта уҡымаҡ атылған ат кеүек, Рамадан айының да иң сауаплы һуңғы көндәрендә финишҡа ынтылған ат һымаҡ эшләй башлаясаҡ. Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям дә нәҡ шулай эшләгән дә инде. Хәҙистә килтереүенсә, ул Рамадан айының һуңғы көнөндә көсәйеп китә торғайны тиелә. Әйҙәгеҙ, ҡәрҙәштәр, һүрелмәйек. Финишҡа саҡ-саҡ ҡына ҡалды. Беҙ хатта белмәйбеҙ ҙә беҙҙе унда финишҡа ергәс ниндәй бүләк көткәнен. Сөнки Аллаһ Тәғәлә башҡа ғибәҙәттәр өсөн ниндәй әжер әҙерләгәнен әйткән, ә ураҙа өсөн нимә бирәсәген ул йәшергән. Улар ураҙаны минең өсөн тоттолар һәм мин үҙем уларҙы бүләкләйәсәкмен тигән. Ә беҙ Аллаһ Тәғәләнең йомартлығының сиге юҡ икәнен яҡшы аңлайбыҙ. Байыҡҡы бәйге тураһындағы миҫалды мин бушҡа килтермәнем. Һәр беребеҙ үҙебеҙҙе сағыштырып ҡарайыҡ, беҙ шул ярышта ҡатнашҡан ниндәй аттарға тура киләбеҙ икәнде. Әгәр беҙ призлы урындарҙа килгән аттарға тура киләбеҙ икән, призлы урын алғандан һуң атты тағы ла ҙурыраҡ, тағы ла көслөрәк ярыштарға әҙерләй башлайҙар. Тимәк, беҙ ҙә тағы ла ҙурыраҡ эштәргә ынтылырға тейешбеҙ. Әгәр ҙә инде әйләнештең яртыһында туҡтап ҡалғанбыҙ икән, тимәк, беҙгә ысынлап та бейәләр менән типтереп йөрөүҙе кәметергә кәрәк. Был беҙҙең өсөн бик ҡурҡыныс күренеш, Алла һаҡлаһын.